Guys, stop. Please, don't skip this video. Guys, dikatakan pada baru-baru ini di mana warganet di Indonesia maupun di Malaysia begitu hangat sekali membincangkan satu topik yang dikatakan kenapa Presiden Jokowi pakai sepatu murah, PM Malaysia Ismail Sabri pakai baju mahal. Kenapa guys? Hello guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Guys, welcome back again to my YouTube channel. Aku Musa dan ini adalah channel YouTube aku, Musa bin Muhammadirin channel guys. Dan kepada subscriber, kepada viewer di luar sana yang baru saja terjumpa Musa channel, jangan lupa guys untuk memberi sokongan kepada Musa channel dengan menekan ataupun klik tombol subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan kepada subscriber, kepada viewer di luar sana yang sentiasa ataupun yang selama ini selalu memberi sokongan kepada Musa channel, aku mengucapkan ribuan terima kasih guys. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mampu membalas jasa kalian semua, dan aku hanya mampu untuk mendoakan agar kalian di luar sana yang dipermudahkan segala urusan, dibukakan pintu-pintu rezeki, dihindarkan, dijauhkan daripada segala malapetaka, dan juga dihindarkan, dijauhkan daripada segala fitnah akhir zaman guys. Guys, seperti biasa hari ini kita akan buat sedikit lagi video reaction kalau kita tengok di salah satu channel yang memang sangat-sangat ditunggu oleh semua audience di luar sana. Kalau kita tengok channel ini adalah daripada drama Politikus. Dan kalau kita tengok judul video yang kita akan react hari ini, di mana dikatakan kenapa Presiden Jokowi hanya memakai sepatu murah, sedangkan PM Malaysia selalu memakaikan baju batik mahal. Kenapa guys? Untuk kita mengetahui apakah sebalik tajuk yang tertera, jom mari sama-sama kita tonton video ini. Seperti biasa di hujung nanti baru kita akan bagi sedikit kita punya reaction di sebalik tajuk yang dikatakan kenapa Presiden Indonesia hanya memakai sepatu murah, sedangkan PM Malaysia memakai baju batik mahal. Untuk kita mengetahui, jom sama-sama kita semak video ni guys. Guys, ini adalah drama Politikus. Mark Zuckerberg, Elon Musk, Jack Ma, Siapa ni guys? Steve Jobs, Jeff Bezos dan Warren Buffett. Cuba kita lihat mereka semua. Video. Editing is the process of arranging the shots of a film. It is generally Bayangkan kalau kita datang dari zaman yang berbeza, lalu kita naik mesin masa Doraemon. Kemudian kita lihat orang-orang ini muncul di media-media pada zaman kini. Boleh jadi kita tidak akan pernah menyangka bahawa orang-orang ini adalah manusia yang paling berjaya, terkaya dan paling berpengaruh di dunia kini dengan produk-produk, hasil karya dan kerja keras mereka. Kenapa? Kenapa guys? Kerana cuba perhatikan dengan lebih mendalam. Apa yang anda lihat dari penampilan mereka? Baju mereka sederhana, baju mereka sama, bahkan baju mereka membosankan. Tapi mereka orang yang paling berjaya, terkaya dan paling berpengaruh di dunia kini. Manusia dari dunia ketiga sering menganggap bahawa orang yang sering ganti baju, berwarna-warni bajunya dengan desain yang mahal itu menggambarkan sebuah kehebatan dan kesuksesan. Padahal Mark Zuckerberg sendiri misalnya tidak memakai baju tee dan celana jeans hanya kerana dia suka baju itu. Tetapi sebenarnya ada alasan saintifik dan psikologi yang mendasari pemilihan pakaian orang-orang hebat di dunia ini. Dengan memilih baju yang sama, simple dan terlihat seperti orang biasa, orang-orang berjaya ini sedang menghindari sebuah fenomena yang disebut sebagai decision fatigue, atau dalam bahasa mudahnya, membuang masa untuk membuat keputusan terhadap perkara yang sebenarnya remeh. Hal ini juga terlihat dalam dunia politik. Dalam sederetan pemimpin hebat dunia, cuba anda lihat apa sahaja yang mereka pakai. Pemimpin-pemimpin dunia yang hebat, pakaiannya yang biasa-biasa saja. Sekarang mari kita zoom kepada dua pemimpin besar. Pertama, Presiden Indonesia, Insinyur Joko Widodo, dan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Presiden Joko Widodo baru-baru ini heboh diperkatakan oleh netizen Malaysia soal pakaiannya waktu bertemu dengan bilioner Elon Musk
untuk berbicara tentang teknologi dan inovasi. Padahal yang lebih detail, seperti kata Pak Luhut, Menteri Maritim dan Investasi Indonesia, sebenarnya ia adalah tentang kerjasama bahan mineral yang bernama nikel. Elon Musk memerlukan nikel yang ada di Indonesia untuk membuat kereta elektriknya, dan pasti ini perdebatan yang panas. Kita melihat mana alternatif yang terbaik. Saya ini kan tentara. Pak Luhut. Saya selalu milih alternatif mana yang terbaik buat Republik ini. Jadi yang diperhatikan oleh netizen Malaysia adalah bukan hanya baju kemeja putih dan celana hitam Jokowi, tetapi pada sepatunya Jokowi. Ternyata sepatu hitam Jokowi itu adalah produk lokal dari Bandung, dari jenama NAH Collection. Kalian tahu berapa harganya? RM112 Malaysia atau sekitar RM400,000 sahaja. Baru tahu guys. Sekarang cuba bandingkan dengan Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri. Waktu lawatan ke Jepun untuk menghadiri konferensi internasional ke-27 tentang masa depan Asia, ada pertemuan khusus dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong. Kalian tahu apa yang dipakainya? Ismail Sabri memakai sebuah merek dari British yang ternama yang bernama Burberry, yang harganya adalah RM5,500 Malaysia bersamaan dengan RM18 juta. Sebelum kalian kaget Kaget, guys. atau selesai ketawa nyinyir melihat baju yang harganya hampir 20 juta itu, memang Pak Long Mael, nama panggilannya itu, sudah menjadi kebiasaan memakai baju-baju yang bermotifkan. Ya kalau nggak aneh itu unik lah. Kenapa? Kerana fashion designernya, si menantu Pak Mael ini adalah seorang fashion designer yang bernama Datuk Jovian Mendaki, yang sudah sering bikin baju unik kepada mertuanya ini. Tapi ya persoalan sekarang adalah anda itu bukan selebritis atau artis. Kalau namanya pemimpin politik, kehebatannya itu bukan pada baju yang sok cantik. Ya, melainkan anda adalah Aina Abdul atau Melly Goslow yang wajarlah. Mereka itu kan artis. Sedangkan pemimpin politik itu adalah cerminan dari penderitaan rakyat. Seperti kata mantan Wakil Presiden Indonesia, almarhum Bung Hatta, memimpin itu adalah menderita. Ya, memang namanya pemimpin di era sekarang. Mungkin karena gaji yang dikasih negara memang cukup terus dan tidak pernah kurang. Ditambah ajudannya yang banyak mengelilinginya. Jadi mungkin mustahil merasakan derita rakyat dengan persis. Tetapi paling kurang haruslah menampakkan menderita dengan cara berpakaianlah dengan sederhana. Tidak menonjolkan anda itu banyak duit. Sedangkan rakyatnya sendiri tidak ada duit untuk beli baju baru, apalagi yang mahal. Guys, aku suka satu kata-kata ni. Memimpin itu menderita. Betul lah, memimpin itu adalah satu amanah rakyat yang diberikan kepada pemimpin untuk memikul segala tanggungjawab untuk menerjui negara dan juga membawa rakyat ataupun hala tuju rakyat ini ke mana. Itu sebenarnya tanggungjawab seorang pemimpin. Guys, kalau kita berbalik kepada tajuk di mana Presiden Jokowi hanya memakai sepatu murah dan PM Malaysia memakai baju mahal. Pendapat kalian bagaimana guys? Kalau kita tengok setiap pemimpin-pemimpin di dunia ini, mereka mempunyai ciri-ciri ataupun mempunyai kriteria ataupun ciri-ciri masing-masing. Ada yang sifat unik, ada yang pemimpin ini tidak sama dengan pemimpin-pemimpin yang lain. Tetapi kita dapat nampak setiap pemimpin-pemimpin di dunia, setiap kali perjumpaan dibuat, mereka akan memakai satu baju yang dikatakan baju formal. Baju yang memakai baju kot, bertali leher, sampailah ke bawah. Dia menunjukkan ciri-ciri seorang pemimpin. Dan begitulah yang terjadi kepada pemimpin Indonesia dan juga pemimpin Malaysia. Kita dapat nampak dengan jelas sekali di mana penampilan. Ayat ni aku fikir dari tadi, baru terlintas di kepala aku. Rupanya penampilan, kalau kita tengok daripada penampilan ciri-ciri Presiden Indonesia. Sebenarnya sudah lama terfikir ataupun sudah lama sebenarnya melihat Presiden Jokowi
Kemana sahaja beliau hanya memakai baju berwarna putih dan juga seluar yang berwarna hitam, dan sepatu kalau kita tengok hitam dan juga putih. Tetapi sebenarnya kalau kita tengok pakaian dan juga kasut ataupun sepatu yang dipakai oleh Presiden Jokowi rupanya produk buatan daripada anak bangsa di Indonesia sendiri, guys. Dan kalau kita tengok PM Malaysia, kemana sahaja beliau pergi, beliau akan memakai pakaian baju batik yang unik, yang tidak sama dengan orang-orang yang lain. Tapi mahal-mahal pun dikatakan sampai 5,000 satu baju yang dipakaikan. Tapi setakat 5,000 tu adalah masih di bawah anggaran, ataupun dia sebagai Perdana Menteri tidak heran dia mampu untuk berpakaian seperti itu. Tetapi persoalan dia, kenapa perkara ini berlaku? Sebenarnya kalau kita tengok seperti Presiden Indonesia, walaupun beliau hanya memakai sepatu putih, tetapi pemerintahan Presiden Jokowi kalau kita tengok memang sangat-sangat berjalan lancar, guys. Di mana kalau kita tengok daripada sistem pentadbiran sampailah mengatur semua kabinet-kabinet di dalam politik Indonesia sendiri, Presiden Indonesia iaitu Bapa Jokowi mampu untuk melaksanakan. Walaupun kalau kita tengok daripada aspek pemakaian Presiden Jokowi hanyalah yang simple, guys. Tetapi daripada aspek pemerintahan memang sangat-sangat di luar daripada expectation kita, daripada satu bentuk tubuh iaitu Presiden Jokowi mampu untuk mentadbir Indonesia pada zaman sekarang. Dan kalau kita tengok PM Malaysia sekarang yang dikatakan selalu memakai pakaian-pakaian batik ataupun pakaian-pakaian yang boleh dikatakan unik. Dan kalau kita kaitkan lagi dengan bagaimanakah pemerintahan beliau, walaupun kalau kita tengok PM sekarang baru beberapa tahun memerintah Malaysia, tetapi kita dapat nampak sedikitlah perubahan daripada yang sebelum ini. Mungkin ideologi yang dibawa tidak sama dengan pemimpin yang sebelum ini. Tetapi adakah daripada aspek baju yang dikenakan oleh seseorang pemimpin itu membawa maksud kepada bagaimanakah cara pemerintahan beliau? Tapi itu je lah, guys. Sebenarnya bagi reaction aku, setiap pemimpin-pemimpin di dunia ini masing-masing punya ciri-ciri, masing-masing punya cita rasa bagaimana cara penampilan dan bagaimana mereka untuk mentadbir setiap negara-negara di dunia. Begitu jugalah dengan Presiden Indonesia, begitu jugalah dengan PM Malaysia. Mereka mempunyai cita rasa dalam memakai pakaian daripada atas sampailah ke bawah. Tetapi apa yang penting untuk pemimpin-pemimpin setiap negara di Malaysia dan juga di Indonesia, mereka mempunyai kehebatan masing-masing dan mereka mempunyai kelebihan masing-masing. Itulah Presiden Indonesia dan juga Perdana Menteri Malaysia, guys. Jadi guys, pendapat kalian bagaimana? Please komen di bahagian komentar di bawah, guys. Oke guys, untuk hari ini sampai di sini saja sedikit information daripada Musa Channel, dan kepada subscriber, kepada viewer di luar sana yang belum lagi klik button subscribe, please guys to klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Akhir kata daripada Musa Channel, thanks for watching my video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.